السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وقرة أعيننا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Sadatina Alawiyyin, para habaib sè abdhina amolja'aghi, khusussèpon Al-Habib Abdul Qadir bin Husain Al-Jufri, hafizahullahu ta'ala wa ra'ah, wa matta'anallahu bituli hayatihi fi sihhatin wa afiyah. Sè abdhina amolja'aghi para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondok pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, utamanya pangasuh Pondok Pesantren Nurul Huda, salèrana sè molja Kiai Ahmad Mufti Rafi'i, jhughânan para pejabat pemerintah yang hadir sè bâdhân kaulâ hormatèn kong-langkong, segenap forum pimpinan, forum koordinator pimpinan kecamatan, Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, jhughânan yang terhormat Kepala Desa beserta sadhâjâ aparaturèpon, sadhâjâ panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka peringatan Tahun Baru Islam 1445 Hijriah, sekaligus ikhtitam sanawi di Pondok Pesantren Nurul Huda. Sadhâjâ para rabu, wali murid, wali santrè, santrè aktif, alumni, simpatisan rahimakumullah. Bâdâ permohonan untuk maos Fatihah sekalian karena abdhina ka'dinto èstona sè ngonjhâng Bapak Kades Arkan, kèng dioperalih ka ka'dinto karena beliau almarhum èngghi. Jadi akhirnya èyallè ka ka'dinto. Maka mangkèn ngèrèng Fatihah beliau, karena sè ngonjhâng nèka abit ampon. Jadi kemudian èyallè ka ka'dinto. Malar moghâ Bapak Kades Arkan sapora sadhâjâ dusana. Èpasalamedhâ dâri sèksa kobhur, èpasalamedhâ dâri fitnah kobhur. Al-Fatihah. Para rabu sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, tanpa terasa bâdhân kaulâ sareng ajunan detik samangkèn ampon memasuki taon baru Islam. Secara bitongan Hijriah, berarti kaulâ ajunan ka'dinto ampon omor lebbi, ampon atamba sataon. Secara bitongan matematika, hitungan matematis, ka'dinto kaulâ bân ajunan atamba omorra, tapè hakèkatta korang. Kalabân artèyan, kaangghuy bertemu Allah sudah semakin dekat. Karena terus terang, para rabu, tambâna omor ka'dinto aropa'aghin nikmat, tapi beban moral bagi kita. Nikmat, Ka'ènto sè èarep. Èarep manossa èman ka'dimman nyo'on du'a pastè tawwil a'marona wa sahhih ajsadana. Panjangkan umur-umur kami, sehatkan tubuh-tubuh kami. Ini permintaan, ya. Bahkan bâdâ du'a, du'a kona, nyamana Nur Fuad. Èngghi. Nurin Nubuwah, cahaya kenabian, kèng pas èsingkat dhâddhi du'a Nur Fuad. Allahumma dzis sultanil azim wa dzil mannil qadim wa dzil wajhil karim wa waliyyil kalimatit tammati wad da'awatil mustajabat. Aqilil Hasan wal Husain min anfusil haqqi ainil qudrati wan nadhirin wa anil insi wal jinni wasy syayatin wa kadul ladzina kafaru yazluqunaka bi absarihim lamma sami'u dzikra yaquluna innahu lamajnun wa ma huwa illa dzikrul lil alamin. Mustajabu Luqmanil Hakim wa waritha Sulaimanu Daud alaihi salam al wadudul arsyil majid. Tawwil umri wa sahhih jasadi waqdi hajati wa aktsir amwali wa auladi wa habbibni linnasi ajma'in wa taba'atil adawata sampè' ka budi. Nèka du'ana rèng nakona nèka. Saèyan ghi' bhuru, Ka'. Saèyan ghi' bhuru, sè ghi' bhuru. Setelan sè ghi' bhuru, nyaman. Ènto du'ana rèng nakona. Orèng kona ka'dinto du'ana èngghi ka'dinto nyo'on lanjhâng omor, sehat, tekka hajhât. Nèka du'a sè maso' akal. Jhâng omor kèng ta' sehat. Ma' marèngès ka monyèn. Lanjhâng omor, kèng ta' sehat, ghâbây napa? Abit odi' kèng bâ ghun li'-ghuliyân. Nekkanè hajhât bâ ngangghuy popo', dhu torè molè. Bânnè kèng ta' endâ' sè odi', kèng ana' tako' ta' sabbhâr. Èngghi, kan? Sè aladinan tako' ta' sabbhâr. Mangkana kita ka'dinto para rabu mintanya adalah panjang umur, sehat. Tapè lanjhâng omor sehat tambâi. Du'a sè ghi' bhuru maso' akal. Waqdi hajati. Tekka'aghi hajhât. Mon ta' andi' apa? Posang kèya. Lerres napa bhunten? Posang. Dhughi nyo'on lanjhâng omor. Nyo'on sehat. Nyo'on tekka hajhât. Lah, lanjhâng omor, sehat, tekka hajhât kèng nya' mosona. Ruwet. Ruwet. Mangkana pas bâddhuwân èbhu ghi, "Wa taba'atil adawata kullaha min bani Adam alaihissalam." Mangkana hayya wa yaqal qawlu. Apa terros dâ' budi kan. Dhâddhi nyo'ona jhâuwaghi dâri permusuhan-permusuhan manusia-manusia. Sè empa' nèka, empa' nèka. Tong, èngghi ka'dinto lanjhâng omor. Dua, nyo'on sehat. Tello', tekka hajhât. Empa', nyo'on jhâu dâri permusuhan. Mandhâr tekka'a kabbhi. Dhâddhi mangkèn panèka mandhâr tekka hajhât. Napa sè èbâca ghi' bhuru, napa sè èbâca neng Nurun Nubuwah otabâ Nur Fuad, dhâri parèngaghi kabbhi, panèka. Dhâri parèngaghi ka pangasuh, keluarga pangasuh, sadhâjâ wali santri, simpatisan sè hadir arè mangkèn, mandhâr ollè empa' panèka. Amin. Amin. Oh, nèka mustajab nèka, taon baru, nèka. Berrit nèka sampè' tangghâl 10 nèka. Tapè mon èdhâbuwaghi è dâlem Al-Qur'an, bânnè sampè' tangghâl 10, sabulân. Loh, ma' sapanèka? Karna bâdâ empa' bulân molja dâri 12 bulân. Minha arba'atun hurum. Bâdâ empa' bulân molja dâri 12 bulân. Tong, Dzulqa'dah. Dua, Dzulhijjah. Tello', Muharram. Empa', Rajab. Dzulqa'dah, bulân ella', takèpè'. Dzulhijjah, bulân dârâjâ. Muharram, bulân sora. Mon ca'èpon rèng Bhângkalan, bulân jin peddhis. Èngghi ta' jin peddhis sapotè karowa. Dhâddhi bulân jin peddhis. Yâ laèn, jhâ' laèn daerah, Ka'. Ka'dinto bulân sora. Èkoca' bulân sora polana bâdâ sèttong arè nyamana Yauma Asyura Al-Mu'azzam. Tello' bulân, tello' apolong, sèttong neng-enneng kadhibi'. Nyamana bulân Rejjeb otabâ bulân Rajab. Abit ghi'. Ghi' ta' molotan nèka. Pon, dhâddhi mangkèn panèka para rabu sakral mangkèn. Berrit. Maka mon orèng ahli-ahli tapa, terakat-terakat, dan sora panèka pajhât jem-najemmin. Agak nèka. Panèka. Nèka kan jhât bidang kan, ya. Bagian komaddhin, komaddhin. Kaulâ jhâ' ta' tao. Iyâ kan bâdâ, thank you. Bâdâ anon bi'-dhibi' sèmbhâng. Iki napa bhunten? Bâdâ anon bi'-dhibi' sèmbhâng. Bâdâ sebab morok. Nah, bâdâ sebab nèka. Èngghi bâdâ sebab pidato. Bâdâ sè khusus jhâk-ngajhâk, ngawal-ngawal para pejabat, kan bâdâ. Kiyaè, habaib, jhât paraddhu ka pejabat, bâdâ. Bâdâ sè ngawal ka bâgiyân jing-bâjingnga. Bâh, bâdâ. Bâh, mangkèn, mangkèn. Tenang, tenang. Kaulâ carèta, ghi. Pondhuk pesantren è Pamekasan nèka sè rajâ bâdâ tello'. Sèttong bâdâ nyamana pondhuk nèka mon sè seppo empa'. Sèttong Banyuanyar, duwâ' Tabata, tello' Panyeppen, empa' bâdâ Bettet. Ka'dinto pondhuk-pondhuk besar nèka. Nèka pondhuk besar nèka. Kaulâ mator ka panjhennengngan. Ka'dinto para rabu bâdâ kiyaè mandhita lèbât è Banyuanyar asmana Kiai Haji Abdul Hamid Bakir. Tako' ka panèka bâgiyân jing-bâjing. Sampè' bâdâ sè telocor oca'. Karja ghighir. Yâ, jhâ' rèng ghi' bâjing, ghi' ta' tao napa. Bâdâ kiyaè, kiyaè seppo coba marèksanè. Kamma tako' bân jârèya ka Pangèran bân ka Ra Bokir. Tako'an ka Ra Bokir. Jârèya iman lagi iman nga' ghânèka, dhu bâdâ remma. Tako'an ka Ra Bokir, bhudhâr. Apa arapa? Kaulâ mon ta' abhâjâng bân Pangèran, ta' ètokol, mon bân Ra Bokir ètokol. Nèka kaulâ ollè sanad carèta dâri majhâdhi' dân kaulâ. Haddatsani Sirajul Munir bin Abdullah. Jadi, dâri majhâdhi' kaulâ. Tarètan eppa' kaulâ. Dhâddhi, rabu jâ wonten kaulâ. Kodhu bâdâ nga' nèka. Mon sè jing-bâjing panèka pas yurus bân sèyor kalèyoran, ta' rèng èpelkot. Bhender napa bhunten? Apa èngghi? Bâdâ sè ngurus saporana. Bâdâ sè ngurus ta' langkong. Ka'dinto mompong bâdâ Kapolsek, bâdâ Pak Danramil. Sè ngurus bâgiyân orèng-orèng sè narkoba-narkoba. Bâdâ jhât kiyaè. Èpasadar, èrehab dhibi'. Bâdâ. Sèra almarhum Mbah Anom Suryalaya. Pondok Pesantren Suryalaya ini terkenal merehabilitasi orèng-orèng sè capo' narkoba, akut kasih. Ampon sakau kan di Suryalaya. Èpalèbât napa, Kè Musleh? Èpandi'i bân lèbât dzikir. Jhâ' sakèng ka'ènto mandhing ghibâ jigur. Bâtai. Can bâdâ bâgiyânna bi'-dhibi' sèpa. Ghulâ ta' tao ghi' nèka, pon. Abhântang, ka bârâ', ka tèmor, ka dâjâ, ka lao'. Lerres ghi? Lah, nabi-nabi itu begitu dulu. Ada yang ngurus sè matakluk rèng tokang sèhèr, kang tokang sulap, Nabi Musa. Bâdâ sè matakluk orèng soghi-soghi, soghi kèng loppa ka Allah, pejabat kèng loppa ka Allah. Nabi Sulaiman. Sanèka. Dhâddhi ka'dinto sudah ada contoh terdahulu, maka nabi sebanyak itu yang wajib kita ketahui. Ka'dinto pon contoh. Mangkana è kèyaè mangkèn èsebbhut, ulama-ulama mangkèn, habaib mangkèn èsebbhut warasatul anbiya. Ya, ta' onèng Kè Mufti nè, jhâ' èberri' bab napa. Bukan macem-macem, ya. Macem-macem. Jhâ' Kè Mufti bâgiyân bab napa. Wih. Loh, ma' sampè' bânnya' sè ngurus Kè Musleh. Ya, jhâ' bârnana manossa bânnya', kan. Kelompok tertentu itu sudah dikelompokkan. Mangkana, bilâ kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto melihat bahwa tokoh agama tidak, ta' aghâbây sèttong bâddhâ yang tidak diorganisir, itu pasti akan dikalahkan oleh kebatilan yang terorganisir. Al-haqqu bila nidham yaghlibuhul batil binidham. Kabhâghusân tapè ta' èbentuk, ta' èparapi, ta' èghâbâyyaghi organisasi, akan dikalahkan oleh kebatilan yang terbentuk. Masa kèya bâdâ organisasi malèng? Makè tadâ' ghuru nya' kancana. Nya' kancana, ghuru, kancana kompak. Dhâddhi, è attas kodhu kompak, ghi. Mon ta' kompak, salbur. Bâdâ sè ngurus nèka, bâdâ sè ngurus nèka, bâdâ sè ngurus santrè, la pas ta' kalowar sakalè. Morok malolo. Bâdâ. È kamma? Sarang. La pas morok malolo. Ta' ambu sakalè. Bâdâ sè ngurus nèka, ampon ya, to. Bâdâ sè ngurus di bidang usaha, dhâddhi pengusaha-pengusaha apolong ka ghânèka. Betul. Mangkana satu sama lain itu saling melengkapi, bukan justru saling menjatuhkan. Dhâddhi abâ' nga' kaulâ ta' mampu, ya. Nga' nèka ta' mampu, kaulâ nga' nèka. Adukung. Jhâ' sakènga bâdâ ghuru adukung ka kaulâ, ghellun, nah. Sampèyan mon abinèya polè, kè. Sanèka. Ya, empat tadâ' kabhâr molaè ghellâ'. Padahal kaulâ la apolong molaè ghellâ'. Dhâddhi, jhâ' sakènga ghuru. Ya, jhâ' sakèng bâdâ bukka'an. Jhâ' tadâ' bukka'an sakalè. Èngghi neng-enneng kaulâ. Jhâ' kaulâ todusân. Ya, tako' mè' kèng jhât larang duwâna rè. Dhâddhi, ompama, enga' kanto nèka, Kè Johari, terros Kè Hasan, enga' ghellâ'. Apa ta' saling melengkapi? Ta' ngoladhi ajunan. Kè Hasan Basri, ka'dinto para rabu nalèkana ghellâ' maos shalawat, èbâmèng-ghrimèng kaulâ bân sampèyan. Èajhâk. Èajhâk. Atamasya, healing dengan shalawat. Pas terro tapangghi bân Ghustè Kanjeng Nabi. Yayasan ka'dinto para rabu ka'dinto. Kè Man Johari, ka'dinto bisa ngelola neng dâlem nèka'na-nèka'na. Itu saling melengkapi. Penentu utama dhâggi' pengasuh merestui. Ah, ka'dinto. Mangkana kaulâ bân sampèyan, wahai bapak, terutama sè budi, bagian para bab jilbab, ajunan jangan jalan sendiri-sendiri, tapi ajunan harus bersama. Karena kita itu ka'dinto dituntut menjadi dua bentuk manusia. Apa? Sèttong, kita dituntut sebagai manusia individu, andi' kewajiban ka abâ' dhibi', tapi kita dituntut sebagai makhluk sosial, kodhu berhubungan bân orèng laèn. Acara panèka ta' kèra dhâddhi mon tadâ' kerja sama. Dhâddhi, ghâ' budi nèka para rabu, sènga', jhâ' dur-nyolodur kadhibi'. Bekerja sama, bekerja sama. Insya Allah saè. Anapa? Karena Ghustè Kanjeng Nabi beserta para sahabat Semua apa yang dilakukan oleh beliau-beliau itu berdasarkan asas musyawarah. Wa amruhum syura bainahum. Wa amruhum syura bainahum. Urusan mereka itu, beliau-beliau itu dimusyawarahkan di antara mereka. Ma khaba man istakhara, wa la nadima man istasyara. Ta' kèra rogi mon ollèna istikharah. Ponapa bhâi mon ollèna istikharah panjhennengngan, ta' kèra rogi. Ta' kèra kasta mon ollèna musyawarah. Dhâddhi samangkèn kènto acara ollèna musyawarah, ollèna kerja sama, budhu, budhu bersama. Sukses, sukses bersama. Adâ' sè salèng èsala'aghi, adâ' sè salèng ko-ngako. Jhâ' ollèna bhâreng. Yâ, padâ bân lakè binè ghuru ngoca', "Tang ana' rèya, tan sè binè." Iyâ, iyâ, tang ana' polè. Ta' bisa, jhâ'. Bânnya'an engko' sombhâng. Iyâ, mon tadâ' engko' ta' dhâddhi, jhâ'. Dhâri apa bibidhâ mon tadâ' engko'? Sanèka. Sè lakè, wah, mon ta' ollèna engko' ta' kèra ngajhi, jhâ'. Pas sè binè pas ngoca', "È dimma bâddhâna?" Ta' bisa. Mangkana yasyuddu ba'duhu ba'dha. Anu nèka, ponapa? Separuh itu, sebagian itu akan menguatkan kepada sebagian yang lain. Mangkana orèng beriman itu kal bunyan, nèka, padâ bân bangunan, madrasah. Nèka saling menguatkan, nèka. Wah, ngoca' sapanèka. Oh, gawat-magawat, jhân beddhi. Mon tadâ' engko' ta' kèra dhâddhi. Kèng jhân semmèn, iyâ, terros. Jhâ' bâdâ engko', mon ta' ghujur, yâ. Angoca' sè anu, ta' langkong. Bhâtan pas ngoca'. Engko' la ta' èbahasa. Engko' la ta' èbâca'a. Mon tadâ' engko' ta' jâgâ, jhâ'. Can tokang, sapa sè masang mon tadâ' engko'? Can sè malako. Ta' kèra wong mancèng mon ta' èbâjâr jârèya. Mon ta' èbâjâr ta' kèra mancèng, makè mancèng, yâ, mancèng mèrèng mon ta' èbâjâr. Dhâddhi saling menguatkan. Musleh mangkèn. Gawat-magawat makè tao apidato. Mon tadâ' sè ngèdingngaghi. Asli. Usaha mènta ruqyah ghulâ. Artèna ta' bârâs. Thank you. Ta' bârâs. Mon pas ghulâ abhânta kadhibi'. Ta' mon penyiar radio hebat, ro. Palèng hebat orèng nènyan ghulâ penyiar radio. Ma' bisa jhâ' kadhibi'ân aghellâ'. Ini, iya kan? Seakan-akan banyak temannya, ma' bisa, yâ. Keterampilannya tuh hebat, paling hebat tuh penyiar radio. Mon ghulâ soro apidato kadhibi', jhâ' iyâ. Ghulâ pas èkalatik gambar mangkèn panèka. Video pas ghun nèka YouTuber nèntar ka ghulâ ka roma, "Pak, Kè, apidato, Kè, sajjhâm, Kè." Makè mèyan majâr bârâmpa jhâ' iyâ. Mari sudah. Ghun kamera sèttong, bu ma' nyarè lako. Nèka ghulâ, empèyan sè aghellâ' nèka, mangkèn nèka ghulâ bhântangan nèka, bânnè kèng èssèna, Kè. Polana empèyan aghellâ', ghulâ noro' aghellâ' kèya. Bâdâ kancana. Apa pon dâ' kancana? Wah. Sablek-bek ghulâ, Ka'. Panjhennengngan jhughân sobung sè morok, Ka', èngghi anapa kèya? Ghi' bhendhânan bisa tahlil kan ghellâ'. Bhendhânan makè tadâ' penceramah ghi' bisa tahlil, ghi' bisa marhaban, molè, wah. Boh, ma' molè, mon kèyaèna ta' rabu. Bisa ghi', kèng mon ghulâ kadhibi', ma' jhâ' èngghi. Aghun lama ngono, duh, molè, yâ. Din makè lowang bensin. Sedangkan barokah nèka èsèlèn bân Allah dâ' ka jamaah. Bilâ bâdâ jamaah, bilâ bâdâ kompolan kabhâghusân, pastè Allah bhâkal nyèlèn barokah. Pastè Allah bhâkal nyèlèn barokah. Kaulâ yakin, haqqul yakin. Samangkèn ka'dinto antara dana bân sè èkalowaraghi ta' imbang. Kèng ma' cokop. Lah, nèka sè èkoca' barokah. Tarèma ta' parcajâ. Soro bitong. Nèng kèng sem-mesem kèng jârèya. Ta' mokka' labâng jârèya. Coba awah tanya'aghi. Èngghi, kèng kok. Dhâddhi antara dana bân sè èpakalowar panèka. Hu, jauh. Bârâmpa orèng è budi demo. Apa ta' panas cellep makè berkat. Wala, wala, wala. Bang ngoca', "Ya, mon ta' mèlo torot, bâjâ rot-torotan." Èngghi nèng kanto dâ' molè marèn. Mèlo bâ'na. Ta' mèlo, dhu, ghun engko' apes ta' mèlo. Ma' mabâdâ sakalè. Merrè nèka, merrè waktu. Kèng ta' langkong. Ta' langkong. Kèng coma para rabu, barokah. Jadi, nga' mangkèn nèka berjalan sesuai harapan. Berjalan. Morèd bâdâ, arè, cè' rammèna. Ajhâr pasar Kojo. Arè, ghu tao jhâ' bâdâ kèyaè. Jhâ' salbur. Ta' kèra mennang sampèyan mon ghânèka. Li-wali ghânèka. Allah. Alhamdulillah. Ya, dhâddhi ka'dinto. Maka mangkèn dalam tahun baru Islam ka'dinto kita berusaha untuk evaluasi diri, introspeksi diri. Mangkana para rabu nèng dâlem bânnya'-bânnya' kètab, ka'dinto dibahas oleh Rasulullah. Bagaimana akhlak kepada tetangga, kan sanèka ghi. Bagaimana akhlak nèka ka tamoy, bagaimana akhlak. Karena kita adalah makhluk sosial. Contoh, "Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir falyukrim jarahu. Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim dhaifahu." Sapa orèng sè beriman ka Allah bân beriman ka hari akhir, arghâi tatangghâna, arghâi tamoyya. Nèka tata krama nèka. Mon tatemmo, èpakon polè sareng Kanjeng Nabi, "Afsyus salam, tebarkan salam." Mon ampon lemmana mabhâjâng, "Wa shallu bin niyam, wa shallu bil lail wan nasu niyam." Abhâjâng malem orèng marapan ngèdhâ. Dhâddhi, "Afsyus salam, wasilul arham, wa shallu bil laili wan nasu niyam." Dhâddhi, tebarkan salam, sambung silaturrahim, mon lem-malem bhâjâng malem, orèng marapan ngèdhâ kabbhi. Gitu kalimat-kalimat ka'dinto para rabu anyata'aghi adalah hukum keseimbangan kita baik kepada Allah dan baik kepada sesama manusia. Malah para rabu, hebat hukum Islam ka'dinto. Nèka yang dibahas bukan hanya baik kepada manusia, baik kepada makhluk selain manusia. Contoh, bâdâ orèng binè' maso' naraka gara-gara kocèng. Kanjeng Nabi nèka adhâbu. Jhâ' kocèng èbahas. Kocèng èbahas. Dhâddhi, kocèng panèka sala èkorong, ta' èpakanè pas ghi' bengngis. Nèka mon nga' nèka berarti orèng binè' ghânèka pagghun maso' naraka. Sala ta' èpakanè, èkorong, dâlla èpakoros, mè' matè. Bahaya. Kèng mon èobu, bagus. Ngèrèng dhâng-kadhâng kocèng dâteng polè, lagi rindu, ya, ya, la dâteng polè. Ghi' buru la marè bherri' cèthak. Satèya la mènta sokona rèya. Padahal dhâng-kadhâng mon bân sè lakè', wah, èbherri' tolang, èbherri' napa, ghuru pangoca', "Bherri' malolo jârèya, entar polè jârèya marè." Yang ghâmpang ngemmès. Betul? Kanjeng Nabi jhughân matoro', "Sènga' rè, arè jhârân rèya, jhârân sapè kènga'è. Arèya mon ètompa', tompa' bhâbhâghus, mon èkakana, kakan bhâbhâghus, bhâbhelli, bhâllina bhelli bhâbhâghus." Sampè' Ghustè Kanjeng Nabi nga' masènga', mon nyambelliyâ sapè, mon nyambelliyâ embi', sènga' todhi'na, laddhingnga pajhât tajemma. Arapa? Malè ta' nyèksa. Sampè' sanèka Islam. Adakah yang lebih indah daripada agama kita? Tidak ada. Mangkana, "Innad dina indallahil Islam." Lah, untuk bisa tahu itu semua, adâ' laèn. Kodhu lèbât lembaga pendidikan Islam, nyamana Madrasah Diniyah Takmiliyah. Karena kaulâ bân ajunan ka'dinto ta' kèra onèng mon ta' lèbât èlmo. Sèngghâ para rabu sebbhut sareng Ghustè Kanjeng Nabi, bilâ kita lèbât èlmo, orèng ngartè dâ' ka aghâma, berarti onèng ampon ka bâng-labâng, lan-jhâlânna sowarghâ. Sèngghâ mon èdhâbuwâghi, "Man nasiya talabal ilmi faqad nasiya thariqal jannah." Sapa orèng sè kaloppaèn nyarè èlmo, pastè jârèya la kaloppaèn jhâlânna sowarghâ. Mangkana nèka, Pak-bapak, Bu-ibu, makè po-seppo, mangkèn mon bâdâ pangajiân rabu, tèghâl makè ta' ngartè. Dâ' masalah. Dhu napa? Dâ' la seppo. Sè pentèng bâdâ dhâggi' sè èkangartè, amallaghi dhâr manfaatna. Mandhâr barokah. Yâ, mon pas soro ulang polè sajjhâm, kaulâ pidato sajjhâm, bi' empèyan pas ulang polè sajjhâm, ta' pas saèngan pidato nyaman. Ngartè. Dhâddhi bu-ibu panèka ngartè, paham, èlmona panèka dhâggi'. Oh, dâ' iyâ, berarti ka kocèng jhâ' ngès-bengngès. Ampon ollè tong, wa. Sènga', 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 maso' naraka jhân Kè Musleh. Sènga', sènga'. Bârâs, open ka kocèng samènggu. Marè samènggu komat polè. Bâdâ pangajiân polè. Cekka', dâ' roma sè cekka' nèng atè. Nèka kan sè kaparlo kan manfaat barokah. Èngghi napa bhunten? Sampèyan padâ dhâbu polè. Arèya abâ' ca'èpon Kè Musleh. Arè soro jhâ' pas odi'-odi' kadhibi', soro abhâreng bân rèng laèn, soro bersosialisasi. Ca'èpon anu, arowa kodhu dâ' iyâ, can kodhu dâ' iyâ. Kana' sèttong bhâi. Kaulâ mator ka panjhennengngan, Kak. Saporana, kaulâ manjhengnga. Lesso pon. Sanèka. Kaulâ mator ka panjhennengngan. Panjhennengngan kènto mondhut dâri akhlakka Kanjeng Nabi sèttong saos. Kaulâ yakin bisa nyambi ka sowarghâ. Sèttong bhâi jhâ' nya'-bânnya'. Ta' osa pakabbhi. Woh, mon kabbhi kamma, Kak. Sèttong bhâi. Napa Kè Musleh? Lambâ' ompama. Kan sèttong. Kala' sèttong ini. Èyaterraghi sampèyan ka sowarghâ kaulâ ghu. Èyaterraghi. "Ittaqun nar walau bisyiqqi tamrah." Takutlah kalian pada api neraka, kepada siksa api neraka, walau kalian hanya bersedekah sepotong kurma. Satogel dâri korma, bâ'na makè ghuna sedekah satogel korma, bâ'na maso' sowarghâ. Jhâu dâri naraka. Sèttong bhâi. Conto polè, jujur. La jujur mono. La ta' toman lècèk sakalè. Abâ' panèka sè carpakka, sè lècèkka, sè ngomongnga ngètèk, jujur terros. Èyaterraghi panjhennengngan ka sowarghâ. Sèttong bhâi, sèttong bhâi. Mon Kanjeng Nabi pas kabbhi la karo. Oh, iyâ laèn jhâ' rèng dâlem. Kan orang terdekat kan rèng dâlem. Jhâ' sakèng anèng grup kita lo, ring satu. Ya kan bâdâ kan? Dhâddhi ring Pak Jokowi ring satu, ada ring satunya, ring satunya. Dhâddhi ring satu, nomor sèttong ring satu. Ka'dinto orang terdekat kepada Allah. Ya Nabi Muhammad, ring satu. Ijâ' la ring satu. Walaupun Nabi Muhammad ini mendapat fasilitas. Apa fasilitasnya? Kita alako dhusa. Saya ulang, kita alako dhusa ampon èsapora, padahal ta' toman alako dhusa. Nabi Muhammad ini ta' toman alako dhusa. Anapa? Karena Nabi Muhammad maksum. Maksum, maksum sifat, bânnè maksum nyama. Mon maksum nyama kan bânnya', Ka'. Aro Muhammad Maksum, belum tentu ta' andi' dhusa. Padâ bi' ghulâ. Nèka maksum sifat. Dhâddhi Nabi Muhammad kènto maksum, dijaga. "Wallahu ya'simuka." Ha, dijaga. Maksum. Dijaga memang. Jadi Nabi Muhammad itu memang manusia memang dijaga. Itu anu, Pak. Steril Nabi Muhammad. Pettengan, limited edition. Makeluar sakalèan produk paling hebat, pas ta' makeluar polè. Adâ', adâ' kalowarna. Mangkana jhâ' maghâbât-maghâbât dhâddhi nabbhi anyar lè ta' èblâkbâk. La, la, jhâ' di-ngodiyaghi. La, la, la. Tapèngsor kèn. Wah, bâdâ sè ko-ngako ollè wahyu èko. Wahyu di, ma' bâdâ wahyu dâr-nyaladâr. Indonesia nè anè. Pernah sè bâdâ rèng binè' ngako katoronan Malaikat Jibril. Duh, ya Allah. Ma' ter-lèter ghâllu. Hah? Ngako katoronan Malaikat Jibril. Pernah amit. Pernah amit, terro motoron Malaikat Jibril è Monas, Pak. Sala abinè, nyamana Lia Eden. Kèng adâ' la. Tao, bâdâ, ta' ngartè kaulâ. Abi kalambhi potè. Katoronan Malaikat Jibril, ma' bâdâ Malaikat Jibril. Akabin ghân bi'. Jhâ' ta' andi' napso. Mon Musleh, jhâ' patabâr. Thank you. Artèna jhâ' patabâr, ya. Mon bâdâ bukka'an, padâ wassalam gitu, anu. Wah, bâdâ Malaikat Jibril, andi' katoronan ka kamma? Tadâ'. Wah, bâdâ sè ngako nabbhi anyar. Dâ', neng è Bandung apa bilân? Ahmad Musaddiq Al-Masih Al-Mau'ud. Nabbhi, ya. Ètoronè wahyu neng è ghunong. Saèngna bân Nabbhi Muhammad neng Jabal Nur. Èngghi neng Gua Hira. Duh, ta' kèng ngolar ro sabârâna wahyu. Aduh, ma' lesso. Mangkana kaulâ mènta tolong, ayo ngajhi, malè ta' tapèngsor. Ngajhi malè jelas, ka'emma bhendher, ka'emma sala. Dhâddhi, èlmo ka'dinto adalah pembeda antara mana yang hak, mana yang batil, kita tahu gitu loh. Arè sala, arè bhendher. Bâ mon ta' tao terjerumus, "Man lam ya'rifis syarra yaqa' fih." Sapa sè ta' tao ka kajhubâ'ân, yaqa' fih, pasti akan terjerumus di situ. Jhâ' rèng ta' tao. Padâ bân orèng ta' tao ka kèyaè. Bâdâ kèyaè pesantren rajâ. Sèra sè nèka è kanto nèng Sumenep. Orèng low profile, low profile. Tawadhu, anu, ta' mapotongan kèyaè. Wah, ju'-toju' bân-duwânan. Pateppa' ka sè logar. Entara kamma, Lè'? Ka kèyaè, padahal pengasuh pesantren rajâ, gini. Mesem, anu, Ka', entar, Ka'. Endi roko', Lè'? Kèyaè nè pèntaè roko'. Jhâ' ta' tao. Pas ternyata nèng parappa'na ghi-lèngghiyân bâk abit, haddhâ matoron kabbhi. Pas nyom tanang, nyom tanang, nyom tanang. Pas, "Aduh, duh. Sapa rèya iku? Sapa rèya?" Pangonya, "Sapa rèya?" Padahal la marè èampongè roko'. Padahal la marè èampongè roko', mon kok bârâmma rèya, wah. Bârâmma rèya. Pas nyom tanang. Aduh, ta' langkong ajunan pasèra èngghi. Èngghi orèng. Panjhennengngan ngetteng arso kalu, aduh, mèra ma' roko'an anu dâ' iyâ ngètè. Dan kaulâ èstona dâri lu'-ghulu', omong. Aduh, ya Allah, saporana, Ra. Karè pèntaè roko'. Ta' ponapa, Ra, maghi bâbâliyân, empon tegghu. Padâ bân carètana pondhuk, dhimèn, kèyaè awâjibbhâghi ta' ollè aroko' è pondhuk. Pas lampu padam, ghi. Nah, pas bâdâ sala sèttong majelis keluarga, aroko'. Pas èntar è bâna-kana. Ngampongè kèyaè. Padahal lora, ghi. Ngampongè kèyaè. Bi' lora èbâghi. Bâghi. Pas èseddhot. Kan rabok anu, mowana pas peddhong. Aduh, pas takerjhot pas buru. Iyâ, kèng pas buru, sambi buru bân ko'-roko'. Ta' tao. "Man lam ya'rifis syarra, yaqa' fi." Sapa sè ta' tao ka kajhubâ'ân, yaqa' fi. Terjerumus, mangkana ngajhi. Ghulâ la towa pon, Kè Musleh, la ta' sempat sè ngajhi. Pottrana pasakola kanto. Mènè tao? Ghânèka kellas bâdâ pon. Dâr barokah. Dâr tamba kanto. Bâdâ pondhuk, bâdâ pondhuk, bâdâ pondhuk dhâggi'ân. Bismillah. Yâ, biyasa jhâ' ghulâ mator ka Kè Mudi, saponapa taon ajunan? 6 taon. Oh, mon 6 taon, biyasa, Kè. Ghulâ abit bâdâ è roma sè samangkèn. Abit jhâ' ghulâ pinda taon 2003. Sè paghi' bâdâ pondhuk kabhuru 4 taon. Bârâmpa taon, Tore? Jhâ' 2003. Mangkèn lo 2023. Ta' lo 20 taon. 20 taon. Sè pas bâdâ santrè mondhuk è compo', ghi' ollè 4 taon. Dâri 2003. Nèka ghi' rajâ nèka. Bu, rajâ nèka. Abu, è roma, jering, olar. Berkay. Ongghu. Parappa'na mokka' labâng, wah, bâdâ berkay. Kancana. Bu, ma' wah santrè rèya sè èpakèrèm. Olar, berkay. Sampè' tako'. Mokka' candhil èghâghâri olar. Pernah bâdâ olar nèng bâbâna langghâr, langghâr ghulâ bilân. Mon nèka kan ghântheng nèka permané. Langghâr ghulâ bâdâ nèng langghâr kassa, nga' kassa, Guru, Guru. Sè tabing, Guru. Kèng ngangghuy serap sènè. Lho, nèka para rabu è bâbâ atokar olar, Guru. Abit. Bi' rèng-orèng èabâs, marèn mon acocco', Pak, togel. Kènèng ghâi jimat, èkowa. Sè adhânte' ghulâ. Bilâ sè atokar selang cocco' rè can ghulâ. Adâ', Pak, Guru. Ya Allah, can ghulâ. Èngghi. Ejjhi. Toju', toju', èjhungka'aghi. Biyasa, Pak. Wah, abit ghulâ. Sè pas mangkèn nèka, sè pas mangkèn bâdâ pondhuk è compo'. Oh, dâri 2003, mangkèn ampon 2023, 20 taon. Berarti para rabu, ghulâ sè pas bâdâ pondhuk è compo' korang langkong 17 taon. Kanto ghi' 6 taon. Wuh, nèka kongang rajâ ghu'-lagghu' nèka. Amin. Ijâ ghi' 6 taon. Step by step. Tahap demi tahap. Jhâ' ru-kaburu. "Man ta'ajjala qabla awanihi, uqiba bihirmani." Sapa orèng sè ru-kaburu kaangghuy ngaollè sèttong-sèttong parkara, uqiba bihirmanihi, maka dia akan diberi akibat ta' kèra tekka hajhât dâri apa sè èkaterro. Mon rèng santai nè ampona bângan ka sè kaburu karowa. Mobil, santai, kèbâ buru la ta' bisa. Wah, bâdâ sè masantai. Sè santai budi la toron. Dâpa' ka Bhângkalan, ka Bilighâ, macet, Pak. Can sè santai. Arè, tarèng lagi jepok. Cè' iyâ, sè ru-kaburu. Nang ndi mon tabra'an ta' kèra loka, mon jârèya bengka jârèya, Pak. Oh, pot ngèpot polè, pot ngèpot polè, wung, lèbât kiri kan, mangkèn parappa'na antri kassa. Pemasangan anu jembatan, bro. Mangkèn. Dhâddhi, nyerobot kiri, nyerobot anu, encan sè anu, kok ta' bot nyerobot, tako' matè nga'-tengnga'an. Laonan. Sè nyerobot tabentor, pas bâdâ bâto nga'-tengnga'an. Brok, deh, pas ta' bisa lèbât. Wah, tenang-tenang. Can sè santai. Kadâ'. Nyamanan sè santai. Santai. Dhâddhi kalanang tenang. Jhâ' ru-kaburu. Buktèna para rabu ghulâ bân panjhennengngan sè bâdâ sè hadir panèka, makè ru-kaburu ternyata pagghun wallahu fa'alul lima yurid. Ta' bisa. Allah akan melaksanakan kehendaknya, bukan melaksanakan kehendak kita, kita semua, Anda, aku, dan kami. Tapi ternyata Allah melaksanakan kehendaknya. Berarti kita harus bertekuk lutut di bawah kehendak Allah. Jadi ya, mata tanggel ke beto. Dâpa' ka Suramadu, wah, salèm. Wah, wah, makan. Idin, neng-neng. Dâpa' ka Sorbhâjâ, pas bâdâ tabra'an. Pas mèrèng sè nèka anu, fuso, iyâ paham, Bu. Kejep polè. Terros nèka. Dhâddhi jhâ' ru-kaburu nang-tennang, Bu. Sampèyan tèghâl, jhâ' ru-kaburu sè soghi nang-tennang. Siap? Hei, halo, seragam-seragam, siap? Sampèyan jhâ' jâwâb, Ka'. Kaulâ mala ennem, sampèyan lè tennang ngadhebbhi ghâruwa. Ngghi, siap? Laonan siap? Siap, can mon, Ka'. Kènè ngangghuy nèka, Pak. Onderdil sepa nèka, Pak. Siap, ya, tako' pagghun siap è pangajiân. Embiyan mon terro siap, Pak. Halo. Abas kadâ'. Mata meddhem, kopèng tengngel. Meddhem tengngel, jhâ' dhing-ngèdhingngaghi. Maksodda remma, Kè Musleh? Matè moran andi' kulkas anyar, jhâ' ding-ngèdingngaghi. Madâ' jhâ' andi' mobil anyar, jhâ' dheng-pandheng, jhâ' ding-ngèdingngaghi. Mon bâdâ orèng ngater, "Eh, sapa bân-bân, wa, la mellè anu?" Tao, ta' ngartè. Kan bâdâ jhâ' tokang nas-manas, ro. La jârèya blekbek gitu. Tokang nas-manas, "Bân, ta' ngèdhing kabhâr, bân." "Apa?" "Huh, andi' kulkas dua pintu." Sala anu bâdâ anu. Meddhem, meddhem. Meddhem patengel. Bâ'na ta' andi', yâ? Enjâ', jhâ' rèng ko' mon ngènom aèng ès bâto'an. Padahal jhâ' ta' andi' pèssè. Engko' pernah ngèdhing kabhâr, can mon bâdâ ngakan, ro mon terro sehat, can soro ngènom aèng nganga'. Lemma' ro mellè toro'. Kèng bâ' bisa adâ' iyâ jârèya. Tao? Tako' tao, yâ. Nyedu siap kadhibi'. Selain wadah sajawab pas siap kadhibi'. Nèng kadhibi' ka sè siap, Pak. Dari antara manusia yang ribuan, Pak. Waduh. Gini, kah? Dhâddhi nompa' mobil, selain nompa' mobil. Men, Pak, ya, watè pon nompa' mobil. Engko' jhâ' rèng ta' kowat, dinah, ra. Engko' rowa mon nompa' mobil, ujâuwân bân lakè. Nyetir è dissa', engko' bâdâ dinna'. Ta' bisa nyeddhing, ko'. Mon nompa' sepèda, alhamdulillah, engko' padâ bân Gali dan Ratna. Enga' sampèyan Gali Ratna, lho, Pak. Heeh. Rano Karno, ro. Lebur. Mon sè dhâng-ngodâ ghi' ta' tao apa, nya. Arè bâgiyân taon 80-an, Pak. Dhâddhi engko' wah nyangkettet, dâ' iyâ. Mon bâ'na ta' bisa, jâ. Masa' porsèna èlang, mas sampèyan duwâ', dâ' iyâ. Sokkor sè bâdâ. Insyaallah nyaman. Tenang. Hei, orang kaya itu orang bukan yang berlimpah materi. "Laisal ghina an katsratil ardi, walakinnal ghina ghinan nafsi." Orang kaya itu bukan orang yang berlimpah materi, tapi orang yang kaya itu kaya hatinya, selalu bersyukur kepada Allah. Jadi, bila mana kita selalu bersyukur kepada Allah, itu orang kaya. Alhamdulillah, alhamdulillah. Malolo, mon sè bâdâ mara rabu, korang, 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 korang. Sè korang panèka, sè bânnya' bânnè alhamdulillah. Ngèdhudhu. Tah. Jhâ' biyasa ollè 4 juta, ma' ghi' ollè nèng 500. Padahal mabârâ'ân sè andi' pèssè 50.000 berrâ'. Roma dibârâ'ân mèyan nèka sè ollè 50.000 abit. Panjhennengngan ollè 500 aserro. Dhu ta' todus. Enga' Musleh, aserro bârâmma jhâ' ghun toju' ya' dâlâ tello'. Arè, kemma sè ènom, ah. Ènom kabbhi. Mon ta' cer-cer, ya. Anye. Ghâjâ' ghânjhârân. Musleh ollè ghânjhârân, mangkèn ghi' ollè berkah nga' panèka. Wuh, perhatian tuan rumah luar biasa. Mè' ghi' la serro, wa. Apa sè korang aèng, wa? Mon nga' ghulâ nè tokang pidato, mangkèn nèka ta' bhuto nasè', ta' bhuto aèng, ngèdhâ'â. Bhutowan bhântal. Mangkana mon bâdâ kasempatan, ta' patè èajhâk bhânta bân tuan rumah, cè' sakalangkong. Mahoso' wah nondhu, ser. Èlang wah. Temmo la marhaban. Ghulâ pernah èpanggil èdulin bân tuan rumah. Jhâ' ta' ngèdhing. Acara selanjutnya ceramah agama yang akan disampaikan oleh Kiai Haji Musleh Adnan. Tuan rumah tolè ka ghulâ. Adhu. Bârâmma. Èjâgâi cè' nyaman, ya, Kè Musleh ta' èjâgâi, lè panggil, èdulin. Ai, ponapa? Ampon bâgi'in. Haram ghulâ sè jâgâ posang. Posang ghulâ sampè' sandal ghulâ posang ghulâ. Makè asalaman ta' patè sèpa', neng pèkkèran. Ongghâ ka attas. Sambi ngator pèkkèran ghulâ. Apa sè èkabânta? Jhâ' ghi' buru talèyep, Ka'. Èpadâna bân orèng tasellem, ghuru èberri'na emmas, emmas satèmbhâ ta' kèra endâ'. Ya, emmas satèmbhâ, èpamatèya kok, bân. Butuhanna apa? Tampar. Mon berri' tampar, berri' andhâ. Bhunga. Bilâ salamet la dâpa' ka attas, ètanya'aghi, Pak. Kemmem masa sè ghellâ'. Padâ, padâ bân pottrana sampèyan mondhuk è pondhuk pesantren, ta' pernah. Marèna, bâ'na kor bisa mondhuk, pa pernah. Mènta kèrèman bârâmpa èkèrèma bân ko'. Ngoca' sè ana'na. Ta' bhuto pèssè. Bhuto apa, Na'? Molèya. Ghi' odi' la ta' bhuto pèssè. Ollè matè. Ta' bhuto pèssè ko'. Molèya. Ya, akhèrra la ta' sabbhâr nèng rèng towana, pas èpamolè. Salè pamolè, pas dâ' karèn pèssè. Pas ngoca' rèng towana, "Can ta' bhuto pèssè, tapè matompes ya iku." Rèng ghering nèng rèya, èberri'na pèssè bârâmpa la ta' èjhâb la. Adhu. Ya pèssè samiliar, ta' tao ko' miliar, miliar jâ. Enjâ', ko' ta' caca miliar. Du'aaghi tarbârâs ko'. Apa sè pakalowar dimma sakè', wah, iyâ, lo. Lu, engko' ro amèmpè apa kèng apa, yâ? Apa? Napa nomè ko'? Cora' pernah ngèdhing sowarana bâ'na matabâr pèssè. Adâ' apa nom iku? Bâdâ emma la. Lho, jhâ' rèng bilân sè matabâr nom. Apa satèya tadâ', no? Adâ' apa nom? Jadi artinya apa? Maaf ya. Uang itu ternyata yang berharga manakala dibutuhkan. Kalau tidak dibutuhkan, ndak hargana. Bener? Coba sabâ' obâng panjhennengngan, 500 juta sabâ' è compo'na. Haram mon ta' kèr-pèkkèran. Iyâ, mon ta' iyâ nopok-kopok. Mon pas lowang ghân du lambâr. Bân malem duwâng lambâr. Tompes rè-marè. Ghu-lagghu sobbhu jâgâ ngejjhit è bitong mesin, Pak. Adhu, lowang iku. Posa, posa. Ita, adâ' ta', ternyata ta' anu. Coba mon èkabhuto, mellèya napa, mellèya tana. Ghânèka sè arghâ pèssè. Mon èsabâ' ta' arghâ, ten. Mangètèng. Dhâddhi, empèyan sè andi' sabâ'ân è compo', mellè ta' ngètèk, ghâbây parjuwangan. Masakola pottrana, mamondhuk pottrana. Sanèka? Ghâdhuwân tana empèyan patabâr ka pondhuk. Wah, rogi, juwâl kèng jhâ' rang-larang. Pamabâ'ân mon parlo arghâna. Kènto arghâna kèyaè, mètorot arghâ pasaran, kènto 200 juta kèyaè. Pagghun 200 juta kèyaè, kèng satossa èkasadhâka, ajunan majâr satos. Wuh! Siapa? Kènto ghun ka ajunan kèyaè. Mon ka laèn 200 juta kènto, mon ka ajunan 500 nèka. Ta' bârâs jâ, Ka'. Wan, para rabu. Ngèrèng. Taon baru Islam, mandhâr moghâ ajunan dhâr dhâddhi orèng è-saè sadhâjâ. Dhâr dhâddhi orèng sè barokah-barokah sadhâjâ. Dhâr èpabhâjhrâ'â bân Allah. Topoton dhâr dhâddhi orèng sè parajhu ka Allah. Saka'dinto pokol 4, mon. Nèka ta' abhâjâng asar, sampèyan cè' malemma molaè. Dhâddhi, congo, malem, malem ghâllu. Nèka ghulâ, wah, kol bârâmpa sè dâpa' ka roma rè marèn. Ghulâ andi' tamoy dâri Jhâbâ, dâri Jember, sanapa mobil sènèngan. Dhâddhi ghulâ molè ghâllu. Marè molè, marè nemmonè, bâli polè ghulâ ka Julu', Pak. Ka Julu', anu, Sronggi. Yâ, jhâ' lèng-lèng ka bhuto. Kalangkong. Ghulâ mangkèn jhâng-onjhângan è Sumenep. Dhâddhi, masa rajâ parotangan ka rèng Sumenep ghulâ. Jhâ' Mekkah sè endâ' ngonjhâng. Ta' patè bâdâ pangajiân. Ma' molo la tompo ka Sumenep, arè usaha Fatihah molo, ju'-bhuju' Sumenep. Usaha sakalangkong bân bângaseppon rèng Sumenep. Jhâ' cora' parajhu ka rèng Sumenep. Ma' cora' usaha andi' roma è Sumenep. Oh, sip, sip. Yâ, mon binè'an. Bulân ngèdhing andi' roma è Sumenep pas sip-sip. Sip-sip rè mon bhâsa Arab sandal. Mon nèng Arab, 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 ghuru bânnè na'lun. Na'al bânnè, sip-sip. Ish hada, sip-sip iku. Sip-sip sandal. Pon saka'dinto, ra-rabu. Kita tutup. Ghâmmana MC-na? Sèrè du'ana. Habib. Alhamdulillah, ka'dinto. Sènjhâ molè jâ. Antara pangajiân bân du'a, pentingan du'a ghi. Arè patèna rè. Dhi ghulâ ghun anona, apa nro, perresna ghun patèna, ghâdhuna Habib marèn. Jhâ' molè. Neng, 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 bu-ibu rè biyasa, ndè. Neng, neng. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sampèyaghi mator sakalangkong. Samoghâ dhâdhâbun sè ampon èdhâbuwaghi dhâddhiyâ tembhângnga èlmo sè manfaat barokah fid dini wad dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Acara saterrossèpon aropa acara pamaosan du'a sè ka'dimma bhâdhi èseppowè sareng salèrana sè molja Habib Abdul Qadir Al-Jufri. Bâkto tor tempat abdhina ngatorè. بسم الله الرحمن الرحيم.